Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti hati-hati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabi jamita ima di mingguta sadarion minggu padua hodung Epipanias na tersurat di Yohanes bidusada ayat 40 rodi ayat 50 sada. Hujaha madihita tapai hutihut ma di bagasan rohat tabi songonon ma hatani Tuhata. Torang niarinai dinanaing laho ibana tu Galilea jupak sama si Filipus dungi didok Jesus mamadok ibana ihuton maahu alai sian Betsaida do si Filipus imahutani si Andreas dohot si Petrus. Dapot si Filipus ma si Nathanael jadi didok mamadok ibana nunga jupak kami ibana nanidok ni si Musa di surat patiki jalan nabi nabuan yaka panurirang ima Jesus anak ni si Joseph nasian huta Nasaret. Dungi didok si Nathanael mamadok ibana tung tarbahe ma ro nadinggan sian huta Nasaret. Jadi didok si Filipus ma Roma homar nida di ida Jesus ma si Nathanael ro manopot ibana. Jadi didok ma taringot ibana on ma sada halak Israel na tutu na somar pangaci di bagasan nina si Nathanael mamadok ibana siya dia ditadahuaw dungi dia lusi Jesus ma ibana huida doho uju ditoru ni hawaraiho adorakso di jou si Filipusido peho. Dunginin na si Nathanael mamangalusi bana. Guru nami, hodo anak ni debata, hodo raja ni hala Israel. Dunginin na Jesus ma mangalusi ibana. Allah hudok tuho, huida ho dituru ni hawarai ubahen na porsia ho. Idaw mudope na sumurung siani. Laos nin nama, na tutusi tutudo na hudokot tuhamu idaw muna do mukap banua gijang jala manaik mijur aka suru-suruan ni debata tumopot anak ni jolmai ima saatna hamudongan saha porsiaon di bagasan guar ni Tuhata Jesus Kristus topik ni mingguta sadarion didok songonon ditadda Tuhani doho Tuhan mengenalmu ditadda Tuhani dohita totu topikon ima pangaripunan sian akahatan ni Tuhata na tersurat di Evangelium suang songoni nang di epistel songon natapoto adong do pangalaho manang sifat ni debata na nidok na omniscience mahatau parbinoto nasun sian aka ayat na tersurat di epistel ima pesalmen 130 sia ayat sada rodi ayat 12 tung takas taida disi di suraton pangalahoi tabigi majo hujaha pesalmen 130 sia ayat sada rodi ayat 12 edisian si Daud ali jahuba disulikit jala ditadahodo sai dibotohodo manang na hudul manang na jongjongau garisian na daw dia tusihodo pikiraku manang mardaladalan manang mudu mau disigihodo au jala takas do di botoho akadalaku sudena
Aida ngadong nanggusada hata di atas dilaku tongod wali Jehovah di botohodo sudenai. Tolesian pudi, tolesian julu di haliangi hodoau, jala di linggom tangammu doau. Tung masuruku do parpinotoan si songoni diau, mati buhudo dang hadung donganau. Tung tu dia ma terbainau lau maradu potodin, jala tu dia ma terbahenau maporus maradu pubuhin. Tung sura manaik au tu banua gijang di sidoho, jala tung sura hubain banua toru podomaku idama di sidoho. Tung sura mangija mau diaka habung ni buhasia ngari laho songgop nian tu bariba ni laut. Nang disi sai tugun ni tangammu duau, jala tiupun ni siamumuau. Jala tung sura hudok hahulumon sabing makukubiau, jadi hati urut do borngini humaliangau. Hahulumonipe dang makulum anggo dijulum, jala marsino dang do borngin songon arian. Songon hati uroni suang songoni hahulumon maripot-ipot. Dibahen judul ni epistelon pesalmen 130 siai parbinoto na suddo Jehovah. Jadi dalam Alkitab doa di hadapan Allah yang Maha Tahu. Jadi molo didok ditanda Tuhani doho Allah parbinoto na suddo ibana. Karena Tuhan Maha Tahu. Luar dalam kita Tuhan tahu. Di pesalmen 110 ayat 14 didok dope muse. Ai diboto ibana do topata. Sebab dia sendiri tahu apa kita. Jadi aha pena taula diboto Tuhan itu. Aha pena tadok diboto Tuhan itu. Di dia pehita diboto Tuhan itu. Sian nadau pe ngadia tu si Tuhani pikirata. Tentu oma bedana akamang roh tabinang tu jolma. Molo jolma holan na taridei do na boy dia tusi. Ipe jujuk do salah mangatusi. Ala marara si malolong na diri pumana mabu. Habe na bawaan lahir do. Ala gajang misenia matei saya songo sapuijuk diri pumahala na jahat. Habe dung dia kupi makatai soina malapok ni pakuling na. Ala gugu suarana diri pumana muruk. Habe na memang parsuara tulu do ibana. Taparrohahon di ayat 4 di pesalmeni di epistel na hujahan nakiningan didok aidang adong nanggusada hata di atas dilaku tongod dua Jehovah di botohodo sudena. Sebelum lidahku mengeluarkan perkataan, sesungguhnya semuanya telah kau ketahui ya Tuhan. Jadi unakon hata naung haruar sian pamangat tadi tu si debata. Nanaing haruar pe nunga diboto. Jadi ikom manat adorak sotado dope bodat to ngadiboto Tuhan ni adong bodat nongkrong di pamangat tay nasiap mangalumpat. Kajujuk do songoni aladak terkontrol be haruar manasian kubu binatangi siat pamangan na. Suholap budat, olodo pinahan, olodo anjing, dan lain sebagainya. Pokok naka jenis binatang liar, binatang buas. Jadi dang adong parsita bunian dijolmai dia dopan di debata.
dang adong nahulip sian pamerengan ni debata. Hamua kadongan sahapor siaon, longang dorohan ni si Nathanael ala diduk Jesus di bana om masada halak Israel na sitong na somar pangaci di bagasan. Diduk rohana siya dia ditada Jesus onau. Pajupak pesuhiado pe. Jalalam tulungang na do rohana dung diduk Jesus muse huida doho uju ditoru ni hawaraiho adorakso di jo si Filipusido peho. Berarti nunga say di payhuti Jesusian ibana diduk rohana. Dukonima diduk si Nathanael guru nami hodo anak ni debata hodo raja ni halak Israel. Lapatan na marhiti pengakuan naon gabe porsea ibana di Jesus na binaritahon ni si Filipusi dung diduk Jesus na ditada jala diboto ise ibana. Hamua kadongan sa porseaon adong do manangbuy do honon torop dora parha porseaon songon si Nathanaelon. Jolo di ida akatadda halongangan na ubalga ipe asa porsea ibana. Tutu dak salah porseaon si songone. Artinya dang gampangan ibana meyakini sesuatu manang meyakini seseorang. Alai na pasti perlahan tapi pasti. Ido asa taida di bagasa trupukon di bagasa jamitawan dan muruk Jesus ala songoni paka porsion na di ibana. Alai justru di Jesus tu ibana naing patuduhonon na dope na sumurung siane. Hamua kadongan saha porsiao di bagasan guarni Tuhata Jesus Kristus. Molo didok ditadda Tuhani doho totu dadaholan sekedar partina dau putih na naing dohonon na. Ditanda berarti dia tusi. Tuhan mengenal engkau. Berarti Tuhan mengerti engkau. Tuhan mengerti kita. Dak songol jolma Tuhatai. Molo jolma holan namana dadu diboto. Alai belum tentu dia tusi manang dimengerti. Idu asa boy do nunga liling masih tadaan sada-sada halak tudongan na alai lau say juk do masih tadaan. Buasa alarang dia tusi na di rohanai. Jadi dak kolat di namar dongan namar suami istri pe boy masa do songon. Tang nahurang liling na sida naung suami istri. Nga 15 tahun, nga 20 tahun, nga 25 tahun, nga 30 tahun. Alai tong dang dia tusi. Nasoditada amatay, nasoditada inatay. Yat, ditada. Justru ala na masitadda ni mana sida gabesaw. Alai masih tadaan belum tentu masih atusan. Hama kadongan sahapor seaon anggo Tuhatai di bagasa turpukon macai takas didok ditada jala dia tusi dorohata. Jadi Tuhan tidak sekedar mengenal wajah kita. Tuhan tidak sekedar mengenal dari fisik kita. Tuhan tidak sekedar mengenal nama, marga, siapapun kita. Tapi Tuhan sangat memahami siapa kita. Dia tusi Tuhani do hita. Atau porsia mahita di pangaramotion dohot di panugunugona madalani aka ari-ari si bulusota tuari na naing roh. Ima pos ni rohata babua na ditadda Tuhani hita.
martangiang mahita. Mauliati Tuhan dihatam nau kubigi hami. Pasu-pasu pauratto ni dihami. Asa diperbuih katami aka perbuih na dinggan, perbuih na tonggi di ngulu nami. Unang paluas hami holan pamulusan sabing, bay mahami hatubuan ni hatang. Di bagasan Yesus Kristus martangiang kami Tuhan.